Mauliate ma amang tu ande nami. Di naung ro angka boru nami, songon i nang boru bere nami, manang ibebere nami, di na laho manihut-ihut hami hulahulana. Sonari pe naeng ro ma hami laho mamasumasu saluhutna pamoruon nami on, nang angka boru ibebere nami on. Adong pandohan ni natuatua, niuri inna tano liat, binahen tu atas ni pinggan pasu. Baen damang ma di hami gondang liatliat, dalan nami ma i mamasumasu boru nami. Baen damang na uli dari. Mauliate ma raja nami, nunga dibaen hamu gondang mangaliat i. Nuaeng naeng parmeme ma hami di anakkon nami. Laos baen damang ma asa martangan nasida gondang marmeme. saluhutna. Tarlumobi di hamu angka boru nami, boru ibebere nami, saluhutna hamu. Angka boru, angka ito. Molo tung pe hupajolo hami dengke na pinasahat ni hulahulanta naung nihatahon nasida i. Olo mungkin angka borumu annon adong parlangkatimu ninna. Jadi tung pe hupajolo hami nuaeng on dengke na binahen ni hulahulanta on, las ma rohamuna di na laho manjalosa. Alai tetap do dohonon nami di hamu boru nami saluhutna. Na rap manigeti dope hita annon di na binoan ni hulahulanta. Gabe tulang, gabe. Mauliate. Mauliate ma di hamu saluhutna boru nami. Nunga tung mansai las roha ni hami hulahulamuna. Olo, tulang. Mauliate, ia pangkilalaan nami di saluhutna angka babanmuna na uli na denggan i, marbungabunga nang tangan nami di bengkel muna. Olo, raja nami. Marhite sinamot naung pinasahatmuna tu hami hulahulamuna. Asa pangidoan nami tu Amanta Martua Debata, singkat ni di hamu saluhutna boru nami nang angka boru ibebere nami. Ditambai Tuhanta ma di hamu angka ragam ni pasupasu. Olo. Dipasupasu angka parianakhonon, dipasupasu angka niluluan ni tanganmuna di balian nang di huta. Asa adong boi habuanhononmuna, tung adong angka ulaon las ni roha di hami hulahulamuna.